gawain ng mag-amiga. Magbardagulan. Tapos magsabunutan. Ikaw, Yeb, hindi ka sasali, Yeb. Hayaan mo lang yung mga pamangkin mo. Pamangkin mong kukulit, oh. Kaya ka pa binabalya dyan. Dead ma, Yeb, Yeb. Ano, Yeb? Dead ma. Wala, sige. Grabe, hyper. Diyos mio, Marimar. Babies. Ang kukulit. Ay, Diyos ko po. Dahan-dahan. Nauuntog na. Ano, si Grade. Nako naman, si Grade talaga. Sabi na Disney Princess now, bruha later. My goodness. Hindi pa kayo tapos? Ha?